ca verdi. Xosara perde miskini berz kir, ca verdi. Hak, hukuk bizon, bi insafey mekir, ca verdi. Cind û cindar, eynad û rikdar piya vajin, xetûn şarê xurî gure mekir, ca verdi. İnsanirî xebatê ya we tawa çinyo, ti bixebetî, mala homa hol bikû, ca verdi. Çi holo ku merdim heddê xwe bizono, gama ku şerme û heya nêku, ca verdi. Wextû ku awa amey û are tede berd, ti hînî çemçeqon dima meku, ca verdi. Saya ku dara bû, herkes çûwa kuên û pa, rayê xurî şo, şar welomey bikir, ca verdi. Her çi qas pey dilopa behre nêde benûzî, ti bixebit, şewqê xwe kêm mekir, ca verdi. Cayê ku ziwan leqleq û sera teqreq û kilm bibirne, qîl û qalan mekir, ca verdi. Homa ku yar bû, wazin û kalme dar bû, merdim bibext teslîm homayî bike, ca verdi. Merdê min, her çend zerê tu veşya bûzî, hêşyar be, xayalan û xaman mekir, ca verdi.